Arutlemise ja otsustamise võimet. Enese ja maailma seoste nägemise võimet on vaja igal inimesel, mitte ainult nendel, kes on seal mingil kõrgetel riigi ameti kohtadel või omavalitsusametnikel või saadikutel. Otsustamisvõimet ja ettenägemisvõimet on vaja igal ettevõtjal, igal tööinimesel, igal õpilasel, üliõpilastest rääkimata kõigil. Selles koolis õppimine ei ole seotud ei huvide ega erialadega ega siis mingite muude piirangutega, vaid keskendutakse otsustamisega ja otsustamiseks vajaliku keskkonnatunnetusega, ettenägemise ja äratundmise küsimustega. Keskendutakse küsimustele. Võimalik on jõuda tasemele, kus hakkab inimene nägema vastuolude tekkimise tõenäosust ja ka juba tekkinud vastuolude põhjuseid, seoseid, sõltuvusi. See järelevaneb võimalus ju ka leida meetmed nende põhjuste vähendamiseks, mis segavad ja kõige selle tugevdamiseks, mis soodustavad. Pole mingit lootust, et keegi teine tuleb kuskilt Saksamaalt või Iirimaalt või ma ei tea kus maalt. Ja meile seletama, kuidas me peaksime elama, mõtlema, tegutsema selleks, et iseseisvalt elada ja oma riiki ja kultuuri hoida. Seda ei tule kuskilt keegi meile õpetama. See tarkus peab siin Eestis sündima ja seda peab siin ka hoidma. Selles koolis, milles praegu jutt käib, loodetakse seda ja usutakse, et see on võimalik. Muidugi ei saa keegi seda kõike anda. Võimalik on luua eeldusi selle omandamiseks. Ja kordan siis mõtlemisvõime omandamiseks. See juures iseseisva mõtlemisvõime ning kollektiivse mõtlemisvõime omandamiseks. Enamasti on edu saavutamiseks oluliseks eelduseks loobumine. Loobumine igasugustest peibutustest, ahvatlustest. Ja kes loobuda ei suuda kõigest sellest, mis võib kursilt kõrvale kiskuda, see tõttelt haritud inimeseks mitte kuidagi ei saa. Ei saa, pole saanud varem, ei saa siin ka. See tähendab, et on vaja keskenduda, pühenduda. Ja ma loodan, et Eestis on, ma lihtsalt tean, et Eestis on väga palju andekaid inimesi igas eas. Ja andehoid on üks kõige tähtsamad küsimusi, mis üldse ühel rahval olla saab. Kui sest äärmiselt raske on ju annet avastada ja muidugi mõista on küllalt raske teda ka hoida. Aga kui ei suudeta annet väärtuseks pidada ja annet hoida, no siis ei ole teha mitte midagi. Elu viivad edasi ainult need, kes on mingil alal tõesti silmapestvalt looduse poolt ellitatud. Ja need eeldused, sünnipärased eeldused tuleb iga ühel endal leida ja oma lastel leida ja oma lähedastel leida ja hoida annet nagu silmad ära. Ja jällegi, keegi teine ei tule eestlaste annet hoidma. Siin peab, igal rahval peab see võime endal tekkima. Olgu eestlane, olgu ta lätlane, venelane, sakslane, inglane, kes tahes. Ja see on rahvuslik põhirikkus. Ja kui me sellest õnnestub aru saada sellest, no siis peab olema nii palju hoidu, et seda ka siis hoida ja väärtuseks pidada. Ja teha kõik selleks, et anne kujuneks võimeks ja võimete süsteemiks. Ja ühtlasi inimene selle tõttu uhkaks ja ahneks ei läheks vaid. See oleks adekvaatne ja sõbralik, heatahtlik, südamlik, mõistlik. Siis on meil lootust. Ja siis võime uskuda, et ka eelmiste põlvkondade pingutused ei lähe kaduma.